Gelek barikuik kandak dari Mama Muda, lagu bakandak Angin Malam, bapantun ciek Jurumudi, muaro gunuang di tangah padang, baa ka picayo Uda Son buayo gadang, yo. Sambia malagu Uda Son, esoh ka Uni Eka, madok ka kaduonyo, esoh lo ka si Rina, ka tukang saluang jan cubo mesoh nak. Muaro gunuang di ateh bukik, di bawah ado aia, mandi lai. Atuah, iyo. Muaro gunuang di Porak Tabu, tabang kubak makan tabu tu, yo. Lanjut, agiah Din. Da. Oi. Oi. Bak di buayo gadang Uda, Da. Oh, kambiang awak ndak baranak dah. Hei! Angin malam telah sampai ka bakinyo. Angin lalu, aku sangat mencintaimu. Bakandak angin malam, Mak Datuak kan lai tibo, di malamnyo suluah kok padam, nak kami tolong jo bicaro. Angin malam, tolong sampaikan ka bakinyo. Angin sore, simak bana jaleh-jaleh. Iko kandaknyo Mama Muda, angin malam nan dimintaknyo. Dek mato talampau alia, di nan data tataruang juo. Angin malam sampaikan salam tabakenyo. Angin lalu, aku sangat mencintaimu. Cie, cie. Oh. Dari Damas Batu Gajah, Son, tapi Mama Muda bakandak esoh ka Eka, esoh ka Rina, yo. Jurumudi bisuak kok ka maoyak jo pakai pempes lah basah sadonyo mah. Mama Muda nan bek lah rusuah, Mama Muda lai manonton lah bamiang duduak di kasua, katuju duduak di karton. Angin malam, tolong sampaikan ka bakenyo. Angin sore, kok baniaik mintak nomor HP. Nomor HP Mak Datuak ka kito mintak. Kok iyo awak ka reson ka dibaonyo. Oi, jauah bana tampek, oi, duduak Mamak. Elok pindah Mak Datuak, Mamak ka muko. Angin malam sampaikan pasan bakenyo. Angin lalu, mataku berbulu menampakmu. Matamu berbulu-bulu, mataku terkedip-kedip. Kalau model iko kalakumu, tibo di babang namuah setruk. Angin malam, tolong sampaikan ka bakenyo. Angin lalu, bia indak jadi niaik nan dulu. Abang Munaf nan bek bamanuang, kama pangan Abang Munaf samalam ko. Ai nan dek urang niaiknyo lansuang, ai Bang Munaf nan dek abang so iko juo. Op. Ya, dari Pak Aldibe, Datuak Tan Mangguang. Lagu dipapanjang sarato rombongan dari Lebong Gunuang, Siriang, Jalagu Niko, salamaik bagurulah kono tiga. Insya Allah bisuak kami undang jo acara-acara untuk realisasinyo sarato perkenalnyo nanti, ya. Salamaik bagurulah kono tiga, terima kasih tuan rumah, mudah-mudahan acara sukses dari awal sampai akhir. Yo, Mak Datuak, sarato rombongan dari Lebong Gunuang, dilapeh jo tendo suci, muko janiah, hati-hati di jalan. Iya. Ya, cuma sebelum Mak Datuak pai, iko dipapanjang lagu ni kompos dari Pagurau Batu Gajah, Dayon jo kawan-kawan dia. Baraja bapantun julah kami saketek. Labu Gunuang basimpang ampek, tujuah jorong di dalamnyo, di jorong kito malam kini. Dalam tahun 2024, Amril Datuak Tan Gindo ka maju pulo, mari kito dukuang barami-rami, ya. Duduaklah, Kanda Amril, di kamudi nak kami kayuah basamo-samo. Pasan dari Pagurau Batu Gajah. Ya, hati-hati di jalan, Mak Datuak. Semoga selamat sampai tujuan, ya. Uda jauah, denai pun jauah, ka denai cari di malam inyo. Uda rindu, denai pun rasa, dek da di mimpi sajo kito batamu. Oi angin malam, sampaikan salam kabake nyo. Angin pagi, katokan den lah lamo mananti. Apo juo nan Bang Rinto buek, kok taraso lansuang kecek nan sajo. Kok gagah ndak gagah amik, gadang badannyo denai tabedo. Angin malam, sampaikan pasan kabake nyo. Angin lalu, aku sangat merindukanmu. Kalau manampak nan gadang-gadang, ai si Sutai lah lain sajo pangananyo. Oi, dek atinyo kok lah tadorong sayang, ai sauak, ai laki urang, oi jadi juo. Angin malam, sampaikan salam kabake nyo. Angin sore, di siko denai mangko ka cameh. Terima kasih. Yalah, Mama Muda, kito tinggakan ka angin malam.